Añára mazé aní sáza diyé, yára añára cesta goijjum, onoráre wada dilam. Faribá de no? Añára incállah practically hára bútore añára judicial result fai. Bái, fottóm fori táile uggwá lati mari no accíl ya. Ji, ji, ji. Cánti ói giyói. Yára cánti yían sai di. Incállah, incállah. Añára onoráre abar hoói. Kempot asé de bái ain. Bisar hukumotottú héndilla saá de no. Baris gór handiya niyoli. Aró zetará gorér, etararé de tuáñra sinó zano. Fici ekkuare. De niki tuáñre fici bele héndilla fici ar ekkuare duniyaittú furai do na. Tuáñra ín fattí bisar dódde, tuáñra bisar dódde no, kintu tuáñra tarare bol dódde, aró bol gorí dódde. Tuáñre fici fán gorí aré, fici ar ekkuare, ekkuare fici ar horgali felai aré niyalai de felo kempottún furai zogói. Héng gorí, héng gorí aré bisar saá de. Bisar Bangladecor hukumot sai, Bangladecor hukumot hono bisar no goríbo, Bangladecor hukumot foicá hoiya. Aijja e party, o party, e party hínno Bangladecor fulic tiya dá hodin. Ek tiya dile hári de, dui tiya dile rui de, héndilla, héndilla manúic ín. Ítara hók hodin no sine, ítara hók bisar tuwa no de. Tuáñra hondilla bisar dódde, ére ki Tarek Ziya ére ki bisar gorí dibo niki? Yián tu duwá fulic asé, fulice bisar goríbo de hín héndilla ya. Tuáñra ek tiya dile tará dui tiya dibo, héndilla dui tiya diyaré hári dibo, uru dibo, héndilla goríbo de. Héndilla ken bisar saá bái ain. Ekkuare gór handiya, kemp tiya, kemp tiya niyoli, fura kempo zedún kempo asé, 31 cán, 32 cán, 35 cán zedún kempo asé. Ze ze kempor mazé party gorér, hone hon party gorér de hoóito faro. Ekkuare fici diyaré hóroddó gali felaiyaré ekkuare, ekkuare thánda gorí felo na, ekkuare thánda ói zogói. Ekbarot goró na thánda, háñtbar ki? Tuáñra etókkan saiyó, koum firi aibó, koum firi aibó, firi zetto nuaiyé tuáñra ekkuare fitara hottó houwa hátiyar asé, ítara ki giya Amerika óiye de niki naki Iran óiye de, taratte hátiyare duniyar mazé nuarer de. Hátiyare duniyar mazé nuarer de, tará hédu mari faribó de, giya hédu mari faribó de né, noóle tará duizon mari faribó de, héngorí gór handiya niyoliyaré fici di felaile. Maiyafuain, morotfuain, gura, bura, bekkín niyoli ekkuare, giya tuáñre faiya fán gorí ar ekkuare, ekkuare hór gali felaiyaré niyalai de, kempottú niyalai de felo na. Héngorí na bisar saiba. Iín ki bisar sódde tuáñra, tuáñra bisar sódde né naki aró solaré aró zitai dódde? Córom no lage niki tuáñrattú? Ebbere córom háiya nái, tuáñrare Allaye córom háiya. Gím fitta tuáñrar maye tuáñrare lazor luzor kela fatar faní no de. Tuáñrar maye tuáñrare zal moris hái no óibo naki kempot aiyóre munafik ói giyói de? Ki, ki hotá ma di ókkol? Naki bidecót asé de ítarattú fure de niki bana, tuáñrattú no fure? Buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kempor bái aindóre hoiddin, baár decót asé de bái aindóre no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan Media Group lombor 1. Muhtaram bái ain ókkol beggún bála asó, Allah taala bála rakók, Eid Mubarak. Tó Arkanor zominottún, Arkanor mura ferattún kisím bo kisím dawot ókkol fura Ruáingga koum no, fura alomi sátar mazé der. Tó buzón no buzón nizor ektiyar. Hók, zetaráttu hók asé, hók ada gorí farer, ada gorí féler. Murar bútottún, ferar bútottún, zoñlottún, homotto video clip ókkol, hotá házar házar video clip ókkol der. Kintu Ruáingga koumor somajor mazé toros uddá no dilor mazé. Kiyólla? Manúic zettór mazé gumúr ói zagói, rasta hára ói zagói, gumúr amari rasta hára ariya. Rasta sára ói zagói, lagi ói zagói, lawares ói zagói. Manúic ínottún hók edde nahók siníyo no fare. Honnán hók, honnán nahók. Manúic ín endilla ói zagói de. Manúic hodún ere mojonún hoódde kiyólla? Íbattú ze ekkán akolor mazé tomiz gorí fare, bála bura, yáni Íbare sóiyi sóiyi soli fare, faisala loi fare, manúic íba sóiyi demak loiyóre asé, íbar bála giya hodiri. Yar baade leçe feçe ói zagói diya hoó suol loiyóre hodó na, rasta rasta ikká dikká, fol sol, ínore kella hoódde. Tóile añára ziín Ruáingga somaj así, añára así, añára to folor daitto loi giyói. Fol hoilé ki óiye añáráre, mojnun hoilé ki óiye, lawares hoilé ki óiye. Ende sairi gari gura loiyóre coksiyat, ende cosma tosma goñri toñri loi, beci dhoóñr uggúa hándani maincór fuaindór dóilla lage saite. No, asóle fol. Añára fol. Fol de kiyólla? Añárar zomin, añárar enguri bidecor mazé, gair mullukor mazé, bibinno zagar mazé asé de, hone cánti asé de, hone cánti gorí gúm zai fare de, sokun gorí. Tóile nizor madori woton, añárar mouludul woton, ziyánor mazé añárar maye añárare zonom di, añárar abjadador zaga, yíanot zodi añára zaibálla de yíanor mehénnot zodi añára cúri diyóre, oinno oinno parkin ókkol sai saiyóre oinno oinno decór cúndor sa ammar ói giyói, holla ormikká maincór emara saát táki giyói añára. O decór, e decór saát táki giyói añára oinno oinno decór. Kintu añárar fol no, añára fol, bekuf, zedún asé beggún añárari. Murar bútottún, zoñlor bútottún, ferar bútottún dawot der. Aiyó báiyain, nizor hók loógai. Hók hoódde ar zone loi dibo, aññí saái táikkum. Ar zone mormocca gorí fagaiyóre hábai dibo, aññí giliyum, ende hono no. Akole balega morotfuain maiyafuain zedún asé, bekkúnoré foroz. Bana morotfuain no, maiyafuaindóre yó foroz. Nizor hók hoódde yíanolla buli bana morotfuain no, maiyafuain zat asé de, añárar ummahat, ítarattúno foroz, ítarar foroz, ítarattú ada gorá foribó. Zendilla Allar nobi jihador mazé giyé de, Aisha Siddika rodiyallahu anhar lói. Kiyólla engori koumoré, millotoré, Islamoré buzáiye de, daháiye de. Bana morotfuainde goríbo, maiyafuainore ebbere góror bútore boói táiban hono no. Maiyafuaindór hodún ham asé re. Maiyafuaindór hodún ki asé, ham asé. Ummid gorí, acá gorí Allah taala añára tuáñra beggúnoré zominor hók edde rait, zoñlor bútore zaat de a, cis yíanor añárar mainor mazé, demakor mazé Allah taala buzái dibo. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.